Республикӑна Раҫҫей бюджетӗнчен ачасен канӑвне йӗркелемешкӗн укҫа-тенкӗ куҫарма тытӑннӑ. Ку ӗҫ граждансене социаллӑ пулӑшу памалли патшалӑх программипе килӗшӳллӗн пулса пырать. 2014 ҫулта чӑваш ачисен сывлӑхне тӗрлӗ лагерьсемпе санаторисенче ҫирӗплетмешкӗн федераци хыснинчен Шупашкара ҫак кунсенче 35 миллион та 900 пин тенкӗ укҫа ҫитнӗ. Тӑван республика бюджетӗнчен ҫав тӗллевпе 46 миллион тенкӗ ҫурӑ уйӑрма палӑртнӑ. Муниципалитетсем вара ун валли 239 миллион та 200 пин тенкӗ ытларах илӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсенче ултӑ ҫултан тытӑнса 17 ҫулчченхи ӳсӗмри 111 пин ача каннӑ. Кӑҫал республикӑра хула тулашӗнче 20 лагерь, 5 санатори уҫма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрсен никӗсӗ ҫинче 28, шкулсем ҫумӗнче 435 кану лагерӗ ӗҫлемелле. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерстви кӑҫал та патшалӑх пулӑшнипе канакан ача-пӑча йышӗ пӗлтӗрхинчен кая мар пуласса шантарать. Игорь Поручиков, Республика.